Тоххара чекхъяьлла аьхке. Боссийла гуьйре, шен бакъо хьоьхуш, аьхкано кхиъна рицкъан шорталла гойтуш ю. Дерриге а дуьне дашо духарх хьаьчна, ламан корташна тӀе кӀац юьллуш. Къаьсттина хӀара мур бу поэташ хесторг, сурт диллархоша мӀаьрго лоьцург а. Царна тӀехь вай а хӀуьтту, пайде а, тамехьа а долчуьнца эуьйш. И аьлла, эхаш дара Ӏаламан комаьршалла йовзийтар вай шуна. Хьан дагадогӀу, гуьйренан тӀаьххьарчу хенахь муьлхачу стоьмех беркат оьцура вай? Хьан лардора вай шелдаларх, йовхарех? ХӀун молура кечвай? Цу массо а хеттаршна жоьпаш достур ду. ХӀинца вай Алабаева Асетан кертахь ду. Пайде мел долу синтар Ӏоьттина цо шен беша: хьаьмчаш, муьрг, хьаьрмаг, элхьамчаш. Даима хьуьнах лелла вер а ма вац, эди цо, шелонна хьо лацалахь. Молханаш а ца муьйш, вай дайх дисина дарба леладо цо шелъяларна дуьхьал. ХӀара цхьаъ хьаьмчаш, вай олу кхарах суьйлий хьаьмчаш, кхушара чӀогӀа дукха а латийна, хӀорш кегий диссина. Хи тоьхча вообще дика хуьлу хӀорш. Хи а кхушара кӀезиг дара. ХӀокхуьнан дарба, хӀорш дарбане ду, кхуьнан гӀаш ду дарбане. Кхуьнан варени, хаза нехан санна, легнаш ахь цецийча литта а луьтуш ю цхьаболчара. Иштта дарбане ю кхуьнан варени. ХӀо Нохчийчохь долуш долу массо а хьуьнах дерг цхьаьна дитта, хӀара хьаьмций, алхьаьмций хӀорш, чӀогӀа дарбане ду хӀорш. Деллахь дукха. Шен беша хӀорамма а де дезаш дара-кх массо а тайпа дитта. Яьсцайта а, сагӀина дала а гонах болчарна хьаьмций сатосуш а, массеран а ма ца кхочий хӀара эца а, бегӀа а ницкъ. СагӀина бала а биснарг дӀабилла а, веанчун кедахь хьалха билчи а хаза ма хетий хӀара. Цундела ас дийна хӀорш шорттара дитташ. ХӀинца-м хӀара цхьа дика хӀара бассий вай. ДӀабаьккхи ас хӀара. Баьккхина ели хӀара. ХӀинца хьадуьйлал, хӀинца ас вай бешарчу муьргаш олу цунах, гӀазакхаша калина олу. ХӀинца уьш гойтур ю ас шуна, церан дарба муха хуьлу, хӀун до а. Хьадуьйлал. ХӀорш шелонна чӀогӀа дика ю. Ахь чай молчу хенахь оцу чайнах иштта хӀорш яха а яьхна, церан буьртигаш оцу чу тесна кега а йина, ахь малахь чӀогӀа дарбане ю. Цхьацца волчун и молханаш мелчхьанна тоьа моьтту. Молханаш ас молуш дац. Аса сан дог дар лозуш, оцу дагна а алхьаьмций заза молу ас. Шелъелчара муьргаш ю ас. ХӀорш чӀогӀа пайде ю, дарбане ю. Дала массарна а дарба дойла. Ас вай хьуьнхара, со Хьанке яханчу хенахь йиъна ю хӀара дитташ дийна ас. ХӀара-м жимма хи ца тоьъна кхушара йокъа ма ярий вайна, цундела кӀезиг латийна. ХӀорш кхарах болу пайда хиъча, вай массара а юьйр яра кхуьш беша. Молха со молуш яц Дала мукъалахь. ХӀорш ю ас шелъелча. Сайн дагна алхьаьмций заза а молу ас, чай молу ас гуттара а. Вуьшта чай молуш дац ас, алхьаьмций зазан чай ду и бен. Дала дарба дойла-кх массо а адаман, везан Дела. ХӀара хаза дитта ду, хаза, чӀогӀа хаза дарбане хӀуманаш ю, хаза а йолуш бешахь кертахь, кораш хьалха йичи а. Ӏан герга вай мел гӀоьрти а дӀаюьйлало йовхарш, дагар, хӀорш, кхин мел йолу могушалла эшан агӀонаш. ТӀаьххьара сом дӀалой аптекера мор-бутти молханаш дӀамолу, дарба хиларе са а тосий. Амма цара еш гӀоле ца хаало, йиснарг хӀаллакьяр бен. Хаттар дуьйлу, дайша хӀун лелош хилла те, я уьш цомгуш ца хуьлура, хуучара йостур вайна и къайле. Тахана вай чай доккхуш, га а гойтуш, чай доккхуш, даьккхина чай мала а молуш, вай мехкан дарбане стоьмех, иштта бецех аьлла леррина хилчи, вай муьргех, муьргаш, алхьаьмчаш цхьаьна тоьхна чай а доккхур ду. Оцу алхьаьмций бӀаьстенан юьххьехь гулдеш заза ду, цуьнан даьккхина чай довзуьйтур ду-кх вай махкахошна. ХӀинца вай, бисмиллахӀиррахьманиррахьим, хӀокху чайник чохь вай алхьаьмчаш, хӀорш диллина охьадехкина ду, иштта цхьа кана. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Иштта хӀара муьргаш а хьаэцна, хӀара иштта дийна хӀорш чу кхийса мегаш ю. Оццул муьргаш чу кхуьссур ю. Иштта. Кху тӀе вай кхехкаш лаьтташ хи дуттур ду. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Муьргийн чай даима а леррина ду дарбане, шелонна дуьхьал чӀогӀа шело йоьлла волу стагана а дарбане ду иза, йовхарш кхетчи а дарбане ду иза, алхьамдаш даган дарбане ду. Даима хӀорш вай баккхийчу наха лелош, дохуш, гулдеш хилла ду. Иштта хӀара муьргаша хьаъ оьций, Ӏан кечам беша, иштта хаза Ӏан дӀайохкуш хилла. ХӀара чайник вай даьккхи, хӀинца хӀара басар хьадаллалц вай юьстах латтор ду. ХӀокху чайник чохь вай алхьамций зазанах чай доккхур ду. ХӀинца шуна ма-гарра, хӀорш заза а, гӀаш а эдина ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иштта цхьа ши кана чу а тесна, кху тӀе а кхехкаш лаьтташ хи дуттур ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Везан Дела, кхунна дарбан де. ХӀара чай чӀогӀа дарбане ду дагна а, иштта синпаргӀатонна а. Иштта хӀинца хӀара ши чай хьадаллалц вай собар дийр ду, уьш хьадолуш ханна иштта хаза Ӏа дӀа ца ихайта, хӀара гата а тосур ду-кх вай. ХӀинца вай муьйлуш долу чайнаш шеконехь ду дукхахболчеран. Хьалха заманахь санна лекха ламанца юьйлучу бецех уьш дохуш дац. Хьайн куьйга даьккхина дакъош дац. Чайнаш тайп-тайпана хуьлу, витаминийн а, дарбанна а, шелваларна а, нервашна а, иштта кхин дӀа а. Вай къоман адамашна мел атта ду го баьккхина Ӏохкуш ландашка хьала а вахана, цхьа мур лоьхуш и бецаш Ӏалашйичхьана. Шена чайнаш мийла хир ду, оьшучунна сагӀина а лур. Тутабабас олура, наггахь иштта цхьа сингаттаме, хӀун хилла хьуна аьлла тӀекхаьчча, валла ца хаьа, ша цомгуш ца хуьлуш халчахь ю-кх ша, олура цо. Ша хӀунда ца хуьлуьйту те Дала цомгуш волу, оццул могуш адам дара иза. И могуш хилар бахьана цо къахьегар хилла-кх, цо къахьегар. ХӀунда сатосуш малхаца гӀотте, шен кертахь дан дезарг дой, оццул ша йоккха йолушшехь беш лелайора цо, харц леладора цо, стоьмаш лелабора цо, мичча хенахь могуш воцуш цхьаъ хилча, Ӏаж дага беана аьлча, цуьнан тхов тӀехь, цӀенкъахь вахьдухке, Ӏаьнна гуьйрена Ӏежаш хилар, мичча хенахь хьамца дага беана, хьамца безара аьлла вахча цуьнан кертахь, цо шега хьошалгӀа, шайга хьошалгӀа веанчунна хьалха билла, хьамца бара цуьнан, алхьамца бара цуьнан. И хьармакаш яра, цомгуш хилла могуш воцуш цхьаъ хӀара хиллера олий вахча, и муьргаш яра. Къаьсттина оцу молханех шайн дахар а ца дузуш, вай мехкан стоьмаш, Дала вайна цхьана хӀуманна белла ма бай, бӀаьстенан юьххьехь дӀадолуш долу дахарца кхиъ болуш болу нитт, хьонг, датеш, цул тӀаьхьа сийна хох, саьрмсекх бешахь, хас бешахь хьайн лелош болу стоьмаш, сийна хьач, хьаьрса хьач, мел дукха стоьмаш бу вай махкахь, вай хьуьнхахь, нехан цӀахь лелош. Иштта Дала цхьана хӀуманна делла ду и Ӏалам аьлла хета суна, хьан энах, уьнах, лазарх хьо ларвалийтархьама. ХӀинца, масала, хӀара гӀорайначул тӀаьхьа хӀара муьргаш ахь бархӀ буьртиг цхьа таг чайна чу а тесна, кега а дина, уьш Ӏовда а Ӏовдаш кега а дина, хьо хьожуш лаьтташехь мел дуькъа даьккхина чай хиларх бос хуьйцу цо. Цуьнца и витаминаш хилар, цуьнца ницкъ хилар, чай бас даккхала кхуьнца дарба хилчи, хьан кийрахь хьуна ца тайнарг, хьуна хьан гулделларг, дерриге а шело эккхош, кхо цӀий кач дой, хьан дегӀана ницкъ лучух тера ду, хӀунда аьлча и чай мелчул тӀаьхьа хьан цара долий, хьуна хаалокх хьайн дегӀаца долу туьха дӀадолуш, иштта беркате стоьмаш, муьргаш, мохк хилча вай цомгуш хир дара аьлла ца хета суна вай къахьегахьара. Къахьегаро, къинхьегамо вайна чӀогӀа иштта дегӀан могушалла ларъярца Дала делла-кх вайна и совгӀат. ХӀинца вай муьргаший, алхьамдаш цхьаьний даьккхина чай, алхьамций зазнах даьккхинарг дуттур ду. ХӀара алхьамций зазнах даьккхина чай ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Машалла. ХӀара дагна дика ду. ХӀара муьргаш, алхьамдаш ийна ду. Машалла. Бос гой. Машалла. Иштта. Кхин цкъа тӀе гатта тосур ду вай, Ӏа дӀа ца яхай. Иштта. Хьалха нохчий пешаш йолчу хенахь, пеша белш олуш хезнера суна баккхийчара. Оцу тӀе йохкара и чайникаш, чай хьадаллалц. Цигахь и чай дукха кхехка а ца деш, лаьтташ хьадолар басар. ХӀинца кхетта сан цара и хӀунда деш хилла. ХӀара муьргий алхьамций ду, хӀара алхьамций заза ду. Вайн юкъахь дукха бацахь, мелла а бу пайде даьаш дууш берш. Царна декъахь Садулаева Сама а ю. Деса гали ирахь ца лаьтта олий кицдаьлла вай баккхийчара, юург ледар йиъча. Мохь, сармсех, кӀалд, хӀоъ, церан чемаш берархьа дуьйна вай эсехь бисна. Ткъа кегийчара и тайпа даьашна пе бетташ хало. ХӀинца ас наггахь цхьацца хӀуманаш леладо, обычно вай юуш йолу яамаш, вай стол хӀорш а хуьлу тхан, ну, раза кӀирнах цкъа а, шозза а хӀорш йо. Тар ахьар сискалш, межиргаш, кӀалд тухий, хох тухий, хӀоа, тӀо тухий, и ас хьалха санна тхан цхьа гӀийла сискал яц ас йинарг, иштта. Массо а муха эр дара, массо а тӀетохий межа лезаш йолу мерза хӀуманаш хуьлу, тӀаккха иштта просто ша яа цхьа мерза хуьлу-кх уьш. ТӀе молуш долу гӀаламкх чай делахь я вуьш чай делахь, цуьнца а даже еъча хьуна дӀа дегӀан тукхе йолуш яам хуьлу-кх цуьнах. Тахана кечъян, ну, ледара кечъелла со, хӀоаш тоьхна, кӀалдаьтта а ду иштта, хӀоаш царна дина. КӀалд де, свежий кӀалд де, даьтта а де, тӀе налха лалийна даьтта а, хӀоаш. Иштта хӀара чӀогӀа токхе даар ду. ХӀара просто цхьа жимма а йиъчи, делкъалц саррац мацаллаш дика Ӏийр ву. ТӀаккха хӀара ахьар сискал ю, ахьарх кефир тоьхна, етташ шура тоьхна, хӀоа, тӀо, нехча тоьхна ас тахана. Обычно кӀалд туху ас. КӀалд тоьхча мелла а гӀоне хуьлу. ХӀара нехча тоьхчи, цо мелла а иштта тягучий. Лала, оза луш хуьлу хӀорш. Тхан чурчарна массарна мерза а хеташ еш хуьлу-кх ас. Сих-сих йо. Дера, хӀара бӀараш тхан чур ду. ХӀара варениш тхан кертара стоьмех Ӏаьржа хьача, инжир, клубника луларчаьргара еана, аса делахь, йолуш ю-кх иза а йо езачун. ТӀаккха ахьар кертара хуьлу дукха хьолахь, ну, иштта вовшахкхета и. Ахь жимма а куьйгаш хьадеш, болх беш хилчахьана кертахь. ХӀокху карарчу хенахь хам бан Ӏама дезара вай. ХӀунда аьлча делкъан стоьл тӀехь бепиг хилийтар дуьхьа, хьалха заманахь цкъа ахьар я дам куьйга кохьарна тӀехь ахьа а охьой, пешахь цӀе латоь, цу чохь деттина бен хила йиш йоцуш дара. И тайпа хьерий тешаллаш Абдуллаев Яхьъян кертахь ду. ХӀинца вайна схьаго кохьар цуьнан дай шайца вай дохочу заманахь Казахстане яьхьна цӀа еана ю. Шира хилар совнах, вай къоман лазаме болчу исторически хиламан теш ю иза. Цо шозза лакхабоккху цуьнан мах. Тахана хӀара юкъара хӀара муха ю, кхуьнан ахьар шадерриге муха ахьаш ду, иштта гайта йиш йолуш ду. ХӀара ахьар ахьаш ас лелийна а ю-кх иштта. Иццехь аса кхайкхина дӀо шарой дигинчохь, аьхна ахьар ду хӀара юкъахь диснарг, ас кхин дӀа ца доккхуш, цигара хьаяррех терри. ХӀинца цуьнан тӀулг баабелча, гомах олуш, жимма. ХӀокхуьнан тӀулга баабелчи, шарбелчи, ага беза олуш ду. Ога кхайса иштта, цхьа зубийла олу цунах гӀазкхаша, нохчийн маттахь дӀам олу. Иштта и дӀам детташ, ога кхайса. Цуьнан ахьар даккхийта дика, дукха шарбелча. ХӀара-м кхин ага безаш бац, дика бу хӀара-м тобина доцу. Дика ахьар доккху хӀокхо хаза. Шен размер нисъян йиш ю кхуьнан. ХӀара дечиг жимма йоккханиг, томниг йилчхьанай, муха эр, шога охьа кхо, ткъа хӀара жимниг йилчхьана кӀеди охьа кхо. Хьуна дезаш агӀор, хьайн иштта нисйичхьана кхиниг йилла йиш ю хӀара. Хьалаайъеш вахьйхойчу иштта. ХӀинца вай хи тӀехь йолу хьери хьалаайъеш вахьйхойчу хила ма яй. ТӀаккха хьуна гӀоргӀа дезий ахьар? ГӀоргӀа хӀара жимма миллиметрашкахь хьалаайичхьана гӀоргӀа доккху. ХӀара жимма вахьйхайчхьана плот тӀетаьӀна кӀеда доккху. Иштта доккхуш ду кху ахьар. Иштта хьерахь иза иштта. ХӀара куьйгаца хьовзайо, цхьаерга мохца хьовзайо, цхьаерга хи тӀехь хьовзайо иштта. Ӏилманчаша билгалдина ду, дай схьабевлла некъа эс вай цӀийца лела аьлла. Цхьа хан дӀаяьлча, къомах долчун шовкъе ца хилахь а, шовшарал тӀехваьллачул тӀаьхьа хаам бо цо, дай баьхначу латтана тӀе а воьхуш. ХӀинца вайна схьаго меттиг Яхьъян дайша дуьсуш, хьокхуш лелийна ирзо ду. Цу тӀехь цӀа духуш воллу иза, хӀокху бӀаьста дерзийта ойла йолуш ву. Эрна дац цуьнан тахана кхуза вар. Хьаьрмакан чай доккхуш, цу чайна дика лийци цо. Тохара вай дайша Сибрех дахале дуьйна, оцу хьармата, оцу элхьамций орам боккхий, и орам цӀанна а бой, иштта тховх хӀинца санна хаза хӀусамаш ца хилла тохара, чохь тӀеш га а гуш, хӀусамаш хилла, шайн йина товхе олуш хилла, пеш а хилла йина. И дакъадала оцу тӀешах дӀа а духкий, пеша тӀехула дакъа а долуьйтуш, шайн цуьнах цӀена чай доккхуш, и чай молуш Ӏаж-дар беций, массо а тайпана чай. ТӀаккха хьалаоьллина дума а болуш, юьхьаш а долуш, дакъайн жижиг а долуш, доккхуш хаза цӀена ахьар а долуш, иштта Ӏийна бу вай дай цӀена. Ткъа тохара иштта ирзош а лелош, юьш, ерзош, гӀабакх, тӀаккха хӀинца хӀокху эр ду-кх вай, хӀокху лаха эхаш тӀехь аьлла. Тохара хорбуш шай, пастанаш юьш хилла ю хӀара меттигаш. ХӀинца тохк дар бохуш ву-кх со, эца вай лулара Шемил бохуш вай шича кӀанти, цо иштта хорбаза юуш дӀакхоьссина долу хӀун буьртигах, ткъех хорбаза елира цуьнан оцу цхьана хутул тӀехь. 12 кийла, 13 кийла а йолуш. Ша и моза санна мерза а яра. Оццул дика яра-кх уьш. Кхузахь чӀогӀа уьш йовлуш а ю. ХӀара малхбасо ю, ткъа цундела и хӀума дӀайийчи, тохара иштта цӀена хилла кхузахь. Иштта хӀума ду, хӀунда аьлча хӀинца молуш долу вай чайнаш а билггала вайна и цӀена ду дац а ца хаьа вайна, цуьнах басар тоьхна, хӀуй басар тоьхна а ца хаьа вайна. Тахана хӀара даккха а доккхуш, шайна дакъа а деш, шайна чохь лелайча, чӀогӀа дарбане а, дика а хир дара-кх иза. БӀаьргашна а дика хир дара, дагна а хир дара. ХӀунда аьлча элхьамча дагна дика дуй хаьа суна. ТӀаккха и хьормат чай шелонна, шелвелча цунна дика дуй хаьа суна. ТӀаккха муьргаш олу, калина олу-кх цунах. Уьш а йовхаршна а цунна а дика юй хаьа суна, лелайча. Дукха хӀума ду-кх кхузахь Ӏаламат Дала кхоьллина. Рицкъ хиларх ца тоьа, цуьнан хам беш тӀаьхье ца хилча, олура вай баккхийчара. Цуьнан маьӀна дассало тӀалам болуш, кхоаме Ӏалашонца хилар. Хьалха баьхначарна хаьа хьаьрмака а, элхьамца а, муьргийн а чам. Дарбане ца хилча, цара хьоьхур дацара и вайна. Жим-жима доьзалшкахь уьш мийлар гӀиллакх карладаккхаро тӀаьхье могуш хуьлуьйтур ю, къомал дахор ду. Вай тахана доккхуш долу сурт а сихаллехь доккхуш ду. ХӀара болх кхачам болуш гойтуш хилчи, хӀара хьармат цкъа яккха а яьккхина, якъа а йина, тӀаккха даккха дезаш дара хӀокхуьнан чай. ТӀаккха хӀинца шуна гайта иштта сихаллехь чу тесна, иштта шуна гайта, хаийта кхуьнца долу дарба, тӀаккха хӀара вай дайша лелар хилар, хӀара якъ ца йичи, кхуьнах шен басар а хӀума атта хьа ца йолу. Дуккха а хехко езаш хуьлура кхуьнах басар далийта. Якъийна ца хилчи, дика а ца долу кхуьнах басар. ХӀара хӀинца хьаяьккхина хьуьнах хӀара чу тесна ю хӀара, шуна гайта аьлла, иштта сурт ду хӀара хӀоттош. ТӀаккха кхо шелонна, цунна шелвелчи молуш, иштта лелош хилла ю хӀара. ХӀара хьормат лелош ца хилла, гуттара а хьуна хила ма ца хилла хӀара. Орам боккхий, и орам буй я, оцу хьалха ма-дийццара вай я, и бакъ а бой я, оцуьнца царна я, иштта басар хӀума. Цуьнца бакъбелча, чӀогӀа дика а долу цуьнан басар, оцу элхьамчий я, оцу орамий я. Хезначо гинарг къарвина олу. И тайпа хӀума ца хилий дарбане дерг шуна довзуьйтуш, некъ лелий оха. Цхьаъ вукхунах тера а йоцуш, когаш са хьуьйсуш мел дукха бецаш ю вайн. БӀаьста хьалйовлуш жо гурахь якъалуш, царех дика эца вайна ца хууш. Шайца дарба хьулдинчух аша пайда оьций лаар дара тхан ниятехь хилларг. ТӀейогӀучу ханна дӀадовзийта лелийнарш мел дукха ду. Дала вешан лоьхучу дарбанна тӀе нисвойла вайх муьлхха а, могушалла ца хилча самукъа ца хуьлу, и хууш, ницкъ ма-кхоччу, ларе хьовса деза.